Һаумыһығыҙ, ҡыҙҙар, малайҙар. Сәләм, дуҫтар. Бына Камила менән икәүләп һырғалаҡҡа китеп барабыҙ әле. Розалия саҡырҙы. Бер елләнеп, рәхәтләнеп йөрөп ҡайтырбыҙ. Эйе, Камила? Ага. Йығылып, енләнеп. Камила, тел бит тә һин, енләнеп түгел, елләнеп тим бит. Һиңә рәхәт, конькиҙа йөрөй беләһең. Атаҡ, уның ни ҡыйынлығы бар? Өйрәтермен. Йүгерҙек. Күренмәй шул, киләм тигәйнеме һуң? Әйе. Рәхәт кенә итеп шыуа Розалия. Күҙең ҡыҙып киттеме әллә, Камила? Әйе, ҡыҙа ла ул, шыуа ғына белмәйем шул. Һуң әйтеп торам бит, ҡурҡма, өйрәнербеҙ. Розалия, мин бында. Сәләм, Камила. Һаумы, Әҙилә апай. Һаумыһығыҙ, һеҙҙе көтөп көтөк булдыҡ. Сәләм. Ҡалай оҫта йөрөйһөгөҙ ул? Һеҙгә ҡарап күҙ ҡыҙҙы. Камила, әйҙә беҙ ҙә йөрөп ҡарайыҡ. Аһа. Розалия, һин яман шәп шыуаһың. Елдерәм генә, иви. Эйе шул, елдән етеҙ елдерәһең. Хас йәнһүрәттәге айыу шикелле. Айыухан һәм Айыуҡас Тайыш Табановтар. Яҙға тиклем борсомаҫҡа? Аңлашылды, йоҡлай. Йоҡлай? Хәҙер уятабыҙ уны. Бушҡа маташаһың, барыбер уянмаясаҡ ул. Сәләм, Айыуҡас. Һаумыһығыҙ. Саф һауа, тышта рәхәт, ә һин йоҡлап ятаһың. Һеҙ нимә эшләйһегеҙ? Ә беҙ ҡуҙ шыуырға барабыҙ. Әйҙә, Айыуҡас. Ярамай шул. Олатайым йоҡларға ҡушты. Ул ҡарт та инде. Ә һин? Нимә? Айыуҡас, айыуҡас. Эй, йоҡлама тием. Унда рәхәт. Шулаймы? Мин сығырмын да, ә олатайым уянып ҡуйһа. Ризалығын һора һуң. Айыуҡас, ҡара әле. Хәҙер сығам. Айыуҡас, тор тиҙерәк. Ай, шыуырға ҡурҡыта. Ни эшләп? Кәүҙәмә көсөм етмәй. Тапҡан аптырар нәмә. Ыһы, ә йоҡлап китһәм. Шыуғанда йоҡлатмай. Айыуҡас, айыуҡас тием. Эй, көтөп тор. Айыуҡас тием бит. Хәҙер үҙем өйрәтәм. Әйҙә. Бер, ике, шыуҙыҡ. Айыуҡас! Айыуҡас! Нишләп йоҡламайһың һин, ә? Йоҡлап ятам да инде, олатай. Ғәфү итегеҙ, һеҙ айыуҡастың олатаһымы? Эйе, олатаһы мин. Тиҙ бул, әйҙә йоҡларға. Конькиҙа шыуыу айыуҙар эшеме ни? Ҡоро һыуыҡ тейҙереп ятаһың. Айыухан олатай. Йә. Һеҙ бәлки мине бәләкәскә һанап, һанға ла һуҡмайһығыҙҙыр. Әммә минеңсә, тышта уйнау һаулыҡҡа файҙалы, вәт. Ох, тик тормаҫ, ҡара әле һин уны. Оялмайынса мине өйрәтмәк булаһыңмы? Тай бынан. Олатай, олатай тием, олатай. О, йә, нимә кәрәк, нимә? Йоҡлай алмайым, һауа етмәй миңә. Тик торғанда нишләп һауа етмәй башланы әле? Рәхәт ине шыуыуы. Өсөнсө көн тыныслыҡ бирмәйһең. Беҙҙең төп эшебеҙ ҡыш буйы йоҡлау. Аңламайһың бит шуны. Ай, йә, ярар, бар, сыҡ инде. Рәхмәт, олатай. Сәләм. Ҡастыңмы әллә? Олатай үҙе рөхсәт итте. Әйттем бит мин һиңә. Ә был нимәгә? Киттек, шулайыҡ. Йәле, йә. Тимер аяҡ аяғымды ауырттырҙы. Нимәкәй? Тимер аяҡ? Ҡалай ҡыҙыҡ ҡына. Конькиҙы башҡортса шулай тип әйтәләр. Ишеткәнегеҙ юҡмы ни? Тимер аяҡ выж, выж. Боҙ ғыжылдай. Ғыж, ғыж. Шулай бит? Бына бит яңы һүҙ ҙә оттоҡ. Тимер аяҡ матур яңғырай. Башҡортса. Үҙебеҙсә. Эйе бит? Эйе шул. Ҡыҙҙар, өшөп киттем әле. Әллә ялыбыҙ күңелле булһа ла ҡайтабыҙмы? Һау булығыҙ, дуҫтар! Киләһе осрашҡанға тиклем.